Uummannamiittoq coronavirusimik tunillatsissimasoq paasineqarnerata kingorna tuniluuttoqannginnissaa anguniarlugu Avannaata Kommunianit akisussaaffigineqartut piaartumik iliuuseqarfigineqarput. Ingerlaannaq ippassaq aalajangerpugut toqqaat illuinut pulaarnerit ulitsineqassasut taavalu aamma kommunip aaqqissuussaa assigiinngitsut kommunimi ingerlanneqartut ulitsikkallarneqassasut uani pisut nalaani. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Uummannamiittoq coronavirusimik tunillatsissimasoq paasineqareernerata kingorna tuniluuttoqannginnissaa anguniarlugu Avannaata Kommunianiit akisussaaffigineqartut piaartumik iliuuseqarfigineqarput. Illoqarfimmilu avingarusimanerusumi coronavirusimik tunillatsittoqarsimanera borgmesterip Palle Jeremiassenip ajuusaarutigaa. Corona pillugu aqutsisoqarfimmiit ullaaq manna Avannaata Kommunia ajoraluartumik nalunaarfigineqarpoq Uummannami inuk ataaseq covid-19-imut misissuinermi napparsimasoq paasineqartoq. Borgmesteri Palle Jeremiassen Avannaata Kommuniata Facebookikkut qupperneranut ippassaq taama ilaatigut oqarpoq. KNR-imullu oqarasuaatikkut ima oqarpoq. Tassa ingerlaannaq pisortat ataatsimoortippagut taavalu qanoq iliuusissatsinnut oqaloqatigiilluta. Uummannami coronavirusimik napparsimasortaqalersut ippassaq paasineqarmat innuttaasut illersorniarlugit kommunimit killilersuinerit aallartinneqarput. Ingerlaannaq ippassaq aalajangerpugut toqqaat illuinut pulaarnerit ulitsineqassasut taavalu aamma kommunip aaqqissuussaa assigiinngitsut kommunimi ingerlanneqartut ulitsikkallarneqassasut uani pisut nalaani. Uummannami tunillatsissimasoq taamatullu nunarput tamaat isigalugu covid-19-imik tunillatsinnikuusuni nalunaarsorneqartuni peqqissisimanngitsuni maannamuugallartoq ataasiinnaavoq. Uummannami coronaviruseqartoqarnera pillugu Avannaata Kommunia corona pillugu aqutsisoqarfik kiisalu nunatsinni nakorsaaneqarfik qanimut suleqatigiipput. Maannamut paasisat aallaavigalugit Uummannami tuniluuttoqarsimanissaa ilimanaateqarpianngitsoq Namminersorlutik Oqartussanit oqaatigineqareerpoq. Massakkuugallartoq taanna ataasiinnaavoq, siammartoqarsimanngitsutut massakkut isikkoqarpoq taanna oqaatigisinnaavara. Coronavirusi Uummannami siammartersimarpasinnginnera Avannaata Kommunianit tusarluarneqarpoq. Tassami eqqissiallaatigeqaara taamatut oqariartortoqarnera, kisianni sillimmattaartoqarpugut arlaannik pisoqaraa taassanisoralugu. Kisianni massakkut taamatut inissisimasoqassapput. Inissisimasoqarmat qujanaqaaq. Innuttaasullu suli sissuernissaat borgmesteri kommunip Facebookikkut quppernerani ippassaq ima kaammattuivoq. Angallanneq annertooq piffissami aggersumi ingerlanneqartussaavoq. Taamaattumik innuttaasut saaffigivassi nunatta nakorsaanerata inassutaat sukumiisumik maleqqullugit. Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen ippassaq saqqummiussamini ima naggasiivoq. Ilagut uatsinnullu paarisa malitassallu malillugit toqqissimatinneqarnissarsi pingaarnerpaatillugu suliaq ingerlapparput. Qujanaq. Tunillatsissimasumut qanillisimasut qulit missaanniipput. Taakkulu tunillatsissimanersut paasiniarlugu misissortissasut nunatsinni nakorsaaneq oqarpoq. Der er nogle personer, som i et eller andet omfang har været Tunillatsissimasumut inunnik annertunerusumik annikinnerusumillu qanillisimasoqarpoq. Maannalu tamanna pillugu suliaqaleruttorpugut. Uummannami tunillatsissimasinnaasut sapaatit akunnerata naanerani misissorneqassapput. Ilulissaniit misissugassanik tigusiartortussanik Uummannamut ilaatigut tikittoqassalluni. Taakkulu misissugassat Ilulissanut misissugassanngorlugit nassarneqassapput, erngertumillu misissorneqassallutik. Kuannersuarni aatsitassarsiulernissamut suliniutit pillugit Naalakkersuisut Greenland Mineralsimeersullu tusarniaallutik Kujataani ataatsimiititaqattaalernerat kinguartinneqassasoq Narsami peqatigiiffik Uraninaamik piumasaqaateqarpoq. Coronavirusip siaruatsaaliorneqarnera pissutigalugu illup iluani katersuussinnaasut killilersorneqarmata Kujataani februaarip aallartinnerani ataatsimiititaqattaarnissat tulluarsorinngilaat. Uani Narsap eqqaralaannguani aatsitassarsiornissamut pilersaarutit pillugit innuttaasunik ataatsimiititsinissamut piffissaasorineqanngilaq. Siullermik piumasaqaarput corona pissutigalugu tusarniaaneq unitsikkallarneqassasoq. Tulluarsorineruarput corona qaangiussimaleriarpat taanna tusarniaaneq nanginneqassasoq. Kuannersuarni suliniutit pillugit tusarniaalluni ataatsimiititsinissat februaarip tallimaaniit qulingiluaat ilanngullugu pissapput. Siullermik Narsarsuarmi tamatumalu kingorna Qassiarsummi, Igalikumi, Qaqortumi Narsamilu innuttaasunik ataatsimiititsisoqassalluni. Coronali peqqutigalugu katersuussinnaasut illup iluani 100-innaasinnaapput. Soorlu uagut akerliussutsimik takutinnissatsinnut tunuarsimaarparpugut aamma coronartoqarnera pissutigalugu akisussaaqataarusukkatta tunuliuttoqannginnissaanut. Kuannersuarni pilersaarutit pillugit tusarniaalluni innuttaasunik ataatsimiititsinissat aamma siornatigorniit allaanerusumik ingerlanneqassapput. Soorlu immikkut ilisimasallit ilaatigut kiiossimeersut allallu apeqqutinik akisinnaasut inersuarmeeqataanitik isiginnaarutikkut Danmarkimiit apeqqutinik akissuteqartassallutik. Taamaammat paaserisutaagaluit ilaat ersarissumik akineqarsinnaanavianngitsut Narsami uranimi naamik siulittaasua isumaqarpoq. Paasisat annikitsuaraassaapput. Taamatut paasitsiniaaneq massakkut ingerlatissagunarpoq. Naalakkersuisullu aamma Greenland Mineralsip tusarniaallutik innuttaasunik Kujataani ataatsimiititseqattaarnissaat suli pilersaarutigineqartoq aatsitassanut naalakkersuisoq Jens Frederik Nielsen akissuteqarpoq. Kuannersuarnut tunngatillugu aamma nakorsaaneqarfik peqatigalugu tassa pilersaarusiornikuuarput. Taamaammat naatsorsuutigaarput tusarniaatitsisinnaalluta naak killilersuinerit allallu pigaluartut. Immikkut ilisimasallit arlallit Danmarkimiit isiginnaarutikkut apeqqutinik akissuteqartartussaanerat aatsitassanut naalakkersuisup aamma iluatsissanngatippaa. Assersuutigalugu Moriusami tusarniaatitsigatta aamma corona nalaani pivoq. Tassani ekspertit aamma videolinkikkut peqataallutik. Tassani aamma naammassilluartutut nalilerparput. Taamaammat periarfissaavoq. Coronalli tuniluussinnaanera aamma malittaqaqqissaarneqartoq naalakkersuisunut ilaasortaq aamma oqarpoq. Tuniluuttoqalissagaluarpat pissutsit allanngoriaannaapput. Kisianni tassa taamaanngippat, tuniluuttoqalinngippat naatsorsuutigaarput tusarniaanerit ingerlatissallugit. Aatsitassarsioqatigiiffik Greenland Minerals Kuannersuarni aatsitassanik qaqutigoortunik piiaaniarluni pilersaaruteqarpoq. Tassani aatsitassaq uranimik akulik ilaalluni. Niviarsiaraq 11-nik ukiulik Aasianni toqutaasimasoq novembarimi nassaarineqartoq toqutsisutullu pasineqartoq siornatigut imminnut ilisarisimanngillat. Pasisallu toqutsisimanini nassuerutigisimagaat politiit ilisimatitsipput. Niviarsiaraq pasisarlu toqutsineq sioqqullugu imminnut ilisarisimanngillat. Nunatsinni taamaattoqarnera nalinginnaanngilaq suliami paasiniaasut aqutsisuat Simon Andres Sermitsiaq.AG-mut taama ilisimatitsivoq. Angut 27-nik ukiulik tigummigallarneqarpoq. Angut pasisatut inissisimavoq eqqarsartaatsimigullu misissorneqarnissaminut utaqqilluni. Pasisap toqutsisimanini nassuerutigereerpaa paasiniaanermi suliaq ingerlalluarpoq. Suliami aalajangiisussatut pingaaruteqartut inissereerput suliami qulanngilluinnarpugut, Simon Andres oqarpoq. Qaqortumi akiuussutissamik kapuisoqarnissaa silarlunnera pissutigalugu sapaatit akunnerinik marlunnik kinguartinneqarpoq, Naalakkersuisut taama paasissutissiipput. Coronamut akiuussutissat Qaqortumut pingasunngornermi tikiunneqartussaagaluarput, tamannali sila pissutigalugu unitsinneqarpoq. Taamaammat Qaqortumi akiuussutissamik kapuinissat sapaatit akunnerinik marlunnik kinguartinneqarpoq. Qaqortumi akiuussutissamik kapuinerit sapaatip akunnerani matumani sisamanngornermi tallimanngornermilu aallartinneqartussaagaluarput. Nunatsinniit aallarnissaq suli periarfissaavoq, Kisianni februarimi uteqqinnissaq qinnutigineqaqqaartassaaq. Tassami Danmarkimiit nunatsinnut ingerlaqqinneq ajuleqqasut tamarmik angerlareerpata nunatsinnut angallanneq Naalakkersuisunit matuneqarniarpoq. Tamanna februarit tamaat atuutissaaq. Nunatsinnullu angalanissamut qinnuteqarnissamut immersugassaq sullissivik.gl-imi immersorneqarsinnaalluni. Ilinniarfissavit imaluunniit sulisitsisuit qinnuteqaassutissavaatit. Kalaallit Nunaaliarnissalli pisariaqavissappat illit nammineerlutit tikinnissamut aamma qinnuteqaateqarsinnaavutit. Soorlu ilisiartussaguit. Coronamut misissortinnissamut piumasaqaatit aamma allanngortinneqarput. Danmarkimiit nunatsinnut aallannginnermi covid-19-imut misissortinneq sivisunerpaamik akunnernik 72-inik, tassa ullunik pingasunik pisoqaassuseqartarnissaanik piumasaqaateqalerneq februarip aallaqqaataaniit atuutilissammat. Siumup allattaanerisimasaata Mikael Petersenip kannguttaatsuliorsimasutut eqqartuunneqarnera piviusumik naqissusiinerusoq unnerluussisunut ilaasoq Aki-Matilda Høegh-Dam oqarpoq. Mikael Petersen Siumumi Partii Naleqqamilu allattaanerusimasoq Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi ippassaq sisamanngornermi eqqartuunneqarpoq. Taanna pisimasunut sisamanut kannguttaatsuliorsimasutut eqqartuunneqarnerani pineqaatissiisut atuarneqarmat ippassaq ima nipeqarpoq. Taamaattumik eqqortuutinneqarpoq Mikael Petersen pineqaatissinneqarnikut inissiisarfiannut ulluni 60-ini inissinneqartussanngortinneqarpoq. Taamaalilluni Siumut allaffianut attuumassutillit arnat sisamat unnerluussutaat eqqartuussiviup ilumoornerarpai. Suliaq ulluni pingasuni suliarineqarpoq. Ilisimannittutullu nassuiaasut 13-iullutik. Tamarmik Siumumut attuumassuteqarsimanngikkunik attuumassuteqartuusut. Unnerluussisunut ilaasup Siumullu sinnerlugu Folketingimut ilaasortap Aki-Matilda Høegh-Damip eqqartuussinerup inernera iluarisimaarpaa. Eqqartuussivikkut piviusoq naqissuserneqarpoq. Allamik tassunga oqaasissaqanngilanga. Mikael Petersen suliap aallartinneraniilli pinngitsuunerarpoq. Eqqartuunneqareeramilu KNR-imut oqaaseqarumanani. Eqqartuussinerulli inernera illersuisunilu Jens Paulsen Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut suliassanngortippaat. Indonesiami qeqertat ilaanni Sulawesimi Richterip nunap sajuttarneranut uuttuutaa malillugu 6,2-mut uuttuunneqartumik nuna ullaaq sajummat inuit ikinnerpaamik 34 ajunaarput, 600-nillu amerlanerusut ajoquserlutik. Illoqarfimmi Mamujumi napparsimavik aamma nakkaappoq. Napparsimavimmilu uninngasut sulisullu matoorussaaqqasut annaanniarlugit ullumi ulapputtoqarpoq. Napparsimaviup nakkaanerata saniatigut angerlarsimaffiit ikinnerpaamik 300 pisiniarfissuaq ataaseq, sakkutooqarfik, pisortat allaffeqarfii allallu aamma aseruasimasut nutaarsiassaqartitsiviup AFP-p allaaseraa. Portugalimi coronavirusip tuniluutsinnaveersaarnissaa anguniarlugu innuttaasut angerlarsimaannarnissaat ullumimiit piumasaqaataalissaaq. Nunap matuneqarnissaa sivikinnerpaamik qaammammik ataatsimik sivisussuseqassasoq naatsorsuutigalugu ministeriunerup António Costap pingasunngormat nalunaarutigaa. Tamannalu Lissabonimi innuttaasut paasisinnaalluarpaat. Isso é normal, porque as pessoas não estão a... Nalinginnaasuinnartut isigaara, inuimmi maleruaqqusat malinngilaat. Malissimasuuppatikkit taama pisoqarnavianngikkaluarpoq. Inuit juullikkunni ukiortaamilu mianersussasut Naalakkersuisut kaammattuutiginikuuaat. Tamannali malinneqarsimanngimmat kinguneri takulerpagut. Maani Ruslandip avannaani aneerniaraanni oqorsarluarsimasariaqarpoq. Nunammi immikkoortuani Jakutiami qaammat ataaseq qaangiummalli 40-nik issilerami suli taama issitsigiuarsinnarpoq. Ukiunilu 14-ini kingullerni aatsaavissuaq taama ataannartumik issittoq silasiortut oqaatigaat. Установившийся холод, стужа даже можно её назвать. Maani issersuartarnera nalinginnaavoq. Kisianni ukiut 14-ini matuma siorna, tassa 2006-imili, aatsaat taama ukiorlutsigaagut. Зимы на территории Якутии не было. Sapaatillu akunnerani uani 50-inik issilermat meeqqat atuarfianni atuartut angerlarsimaannartinneqalerput. Sulili issinnerulernissaa ilimasaarutigineqarpoq. Januaarimi naanerata nalaani 60-inik ississangatinneqarami. Tamaanimiullu issersuarnerani qanoq kissassimaarnissartik ilisimalluarpaat. Главное правило — не стоять на месте. Kissassimaarniaraanni nikorfaannartoqarsinnaanngilaq, taanna pingaarnerpaavoq, aalaguimmi aatsaat kissassimaarsinnaavutit. Nunatsinni coronavirusip tunillaassuunnissaa pinaveersaartinniarlugu Naalakkersuisut katersuunnissanut malittarisassat aprilip 30-ata tungaanut sivitsorpaat. Tamatuma kingunerisaanik timersorluni pissartanngorniunnissat taamaatinneqartut Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata nalunaarutigaa. Nunatsinnili timersorluni kommunit akimorlugit unammersuartoqarsinnaasariaqartoq Demokraatineersoq Nivi Olsen isumaqarpoq. Timersorluni unammiuaarnerit ukiumi ataasinngulersumi uninngareersullu aallarteqqittariaqartut Nivi Olsenip oqaatigaa. Meeqqat atuarfiat illersorsinnaagutsigu aamma isumaqarpunga timersorneq taamatulli illersorsinnaanngipput. Taamaattumik timersorluni unammiuaarnerit aaqqissuunneqarsinnaasut naalakkersuisooqatigiit partiiqataanneersoq isumaqarpoq. Paasinnissinnaassuseqarpugut piumasaqaraangatta timersortartutut malitassat soorunalimi malissinnaagutsigit isumaqarpunga isumannaattumik inuttullu nualluussua taanna akiornissaanut suleqataalluta piviusunngortitsisinnaasugut. Timersorluni pissartanngorniunnerit pisinnaanngikkaluartut allatigut ataatsimoortoqartarpoq, soorlu imerniartarfiit pisiniarfiillu ammatinneqarput, politikkikkullu kommunit akimorlugit ataatsimoortoqarsinnaalluni. Timersorneq taakkununnga ilaasariaqaraluartoq Inatsisartuni ilaasortaq isumaqarpoq. Isumaqartungaana aamma timersorneq taakkutulli pingaartigimmat illersortariaqaripput ingerlaannarnissaalu anguniarlugu. Upperigakku suleqatigilluarutta piviusunngortissinnaanngikkutta unammisarnerit. Katersuunnissamut maleruaqqusat sivitsorneratigut inuit amerlanerpaamik hunnorujut illup iluani ataatsimoorsinnaatitaapput, silamilu 250-iusinnaallutik. Tamatuma saniatigut kommunerisap avataanut timersorluni unammiartoqarsinnaanani. Assersuutigalugu Qasigiannguaniit Ilulissanut unammiartoqarsinnaanngilaq, Ilulissaniilli Qaanaamut unammiartoqarsinnaalluni. Unammiuaarnerillu aaqqissuunneqarsinnaaneri peqqissuseq eqqarsaatigalugu illersorneqarsinnaanngitsut peqqissutsimut naalakkersuisoq Anna Wangenheim aamma Demokraatineersoq pingasunngormat Qanoruumut ima oqarpoq. Kommunimi kommunimut unammiuaartitsinerit pissagaluarpata taamatullu tuniluuteriataarneq assigiinngitsunik immikkoortortaqarfinnut, nunap immikkoortortaqarfinnut pilissagaluaruni peqqinnissaqarfitta kivissinnaanngilaa tamanna. Uangalu taanna akisussaatillinga, qanoruna illersorsinnaanngilara, taamatut pisoqassagaluaruni. Timersorlunili unammiuaarnissat aaqqissuussinnaatinniarlugit allaanerusumik aaqqiisoqartariaqaraluartoq naalakkersuisup partiiqataaneersoq isumaqarpoq. Tamatuma nalaani aammalu immaqa sivitsueqqissinnaanerup tungaatigut eqqarsarnikkut nunami matusinermi aamma pinnatassaqartariaqarpoq ima paasillugu immaqa taava timersornikkut unammisarnerit ingerlanneqarnerusinnaagaluarput taanna ilutigalugu. Naalakkersuisulli nunatsinni timersorluni pissartanngorniuttoqarnissaanut siunissami qanittumi akuersinavianngitsut peqqissutsimut naalakkersuisup oqaatigaa. Kissaataanni soorunami paasinnippunga aamma tupinnanngilaq taamatut Inatsisartuni aamma qisuariartoqarnera. Kisiannili nuna tamakkerlugu inuit peqqissusaannut qulakkeerinninniarluta sakkussatut periusissiornikuugatta taanna siullertut salliutittariaqarpara uanga naalakkersuisut sinnerlugit timitalikkamik illersussallugu. Taamaattoq siunissami qanittumi nunatsinni timersuutini ingerlataqarluni Pissartanngorniuttoqarnissaanut Naalakkersuisut akuersissuteqarnianngikkaluarlutik siunissaq eqqarsaatigalugu periarfissanik ujartuipput. Periarfissarsiorpugut, pingaaruteqarpoq Naalakkersuisuniit oqariartuutigissallugu timersorneq soorunami aamma illersugaregatsigu. Taamaakkaluartorlu kisianni inuit, innuttaasut tamakkiisumik peqqissusaanik innarliisinnaanngitsumik periarfissaq qanoq iluseqarnissaa taanna suli timitalikkamik aalajangiiffigineqanngilarput, kisianni oqaloqatigiinnerit pissapput. Qanorooq naanialissavarput, nutaarsiassaatigut nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavasi. Soorlu aamma Radioavisit Qanoruumilu aallakaateriikkagut tassuuna malinnaavigisinnaagisi. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnussiorluarisilu.